Hello everyone, this is Hayama の簡単カタカナ英会話。This time I'd like to introduce you about a microcar counter in Netherlands. 皆さんこんにちは、Hayama の簡単カタカナ英会話です。皆さんはオランダっていう国をどういうふうに理解なさっているでしょうか？あまり知られてないと思うんですけど、今回カンタというマイクロカーをこう調べてるうちにオランダという国の特徴をちょっと知ったような気がします。国名なんですけれども、オランダというのは昔出島とかがあった時にポルトガル人が、つけた名称、ポーランドから来たオランダということらしいんですが、今はネダーランドというのが普通の常識になっています。オランダの国の方でも2020年から自国をネダーランドと呼んでくださいというふうに言っています。カンタというのは免許もいらないし、ナンバープレートもいらないし、オランダは自転車がとても発達している国なので、人口より自転車の方が多いという国なんですね。自転車専用レーンがとても発達している国なんです。で、そこをカンタは走れます。カンタ用の、パーキングロット、駐車場もあるんですね。さすがだなとは思ったんですが、このカンタ、つまり障害を持った方とかお年寄りのためのモビリティなんです、車両ですね。で、映像を見ていただければわかるんですけれども、車椅子のままこう車に乗れる、簡単に乗れるっていう不思議な車です。日本ではこういう車ないですよね。だから障害者とかお年寄りに優しい国なんだなというふうに思いました。でもカンタにはカンタでいろんな問題とかが今起こってるらしいです。で、今回はこのカンタを含めたオランダのモビリティ、特にマイクロカーですね、これについてご紹介したいと思います。では Please watch and enjoy. What the heck is that? That is a microcar, and they're remarkably common here in AmsterdamThere are several different types of microcar in the Netherlands, but I'll focus here on the two I see most often. The most common is probably the Kanta, which is a Dutch vehicle, first produced in 1995. The Kanta is interesting because it has a special classification in the Netherlands as a handicap vehicle, kind of like a gas-powered covered mobility scooter. Because of its special classification, the Kanta is permitted to ride in the bicycle lanes and park on the sidewalks.Here's an example of a designated parking spot for a Kanta, marked with white pavers. I most often see them driven by elderly people, but there's an ongoing challenge is this one, where the seat has been removed completely, allowing a wheelchair user to ride right inside. The typical gasoline Kanta costs about 14,000 euros new, but there are sometimes subsidies available.The Amsterdam municipality owns several Kantas that are made available to residents with limited mobility. So the Kanta is really a vehicle for people with disabilities, and they're not available or even desirable to the bureau, which is jokingly called... ここでマイクロカーの違いをお伝えしたいと思います。Kantaは障害者、体に不自由のある方とお年寄りで移動難民である。移動が難しい方のために政府が認めた車両です。なので、ドライバーズライセンス、免許もいらないし、ナンバープレートもないし、パーキング駐車場も指定されているっていう、優遇されているんですが、このビーローという、やはりカンタに似た車両は、これは一般車両と同じ扱いで、免許、普通免許は必要だし、でナンバープレートも必要、駐車場も一般車両と同じ駐車場に停めるということなので、オランダの方では、ネダーランドですね、ネダーランドの方ではカンタを悪用するような人たちも増えてきて問題になっています。 The Biro is an Italian designed electric microcar. It starts at about 15,000 euros and is mostly seen in wealthy neighborhoods as a second car for the family.Or as a corporate car, usually for real estate agents.
I bet about half the bureaus in the whole of the Netherlands are registered in this one wealthy area. So how small is a bureau? But here's the size of a Smart 4-2 compared to a bureau. Of course, microcars also look small because we're used to much larger vehicles. We're designed for cantons. So a judge ruled last year that a bureau is not a handicap vehicle. That means that the bureau will need a license plate, the driver will need a driver's license, it will no longer be allowed in bicycle lanes, and it will need to be parked in a legal parking spot, just like any other car. Though there are still some exceptions for disabled people. Still, it's better for the city, in many ways, if people are driving electric microcars rather than conventional cars. So Amsterdam is looking at ways to promote microcars as a viable alternative. The new rules allow bureau owners to buy a citywide parking pass, allowing them to park in any car parking spot in the city for a yearly flat. It's already common to see a range of light electric vehicles used for commercial purposes, and commercial electric cargo bikes are common as well. Ultimately, people and businesses should have a range of transportation options available to them, and cities should be encouraging those vehicles that have the lowest negative impact. So I think that in the modern city, electric microcars have their place. They're expensive today, but they'll come down in price. はじめは、パンケーキの小さいもの、ちょっとやり方を見てるとたこ焼きを焼いてるような感じですが、中には何も入っていません。でもバターが敷いてあるようなので、まあ、オランダは酪農国なのでバターが効いてると思います。その上に粉砂糖をまぶしたシンプルなお菓子です。次はお魚のタラを焼いたものです。とてもシンプルなものですが、オランダは海があるのでとてもフレッシュな新鮮なタラを使っているようです。とても美味しそうで、外はサクサク、中はジューシーっていう感じですね。タルタルソースが添えてあります。これは薄く焼いたワッフル2枚の間に、なんかこう蜂蜜のような、クリームのようなものを塗ったものです。すごく人気があるお菓子です。これはフライドポテトなんですけど、大きく切ったものをカットしたものを二度揚げして、いろんなソースが選べるそうです。で最後もこれもやはり以前からにオランダといえばこの料理というぐらいニシンなんですね。生ではないと思うんですけど、なんか塩漬けにされてるのか発酵食品か分かりませんけど、生に近いもので食べ方に特徴がある屋台のお料理です。美味しそうですね。オランダという国なんですけども、ヨーロッパにありますよね。でドイツとかベルギーにこう挟まれている国なんですけれども、
人口はそんな多くないんですね。東京都と栃木県を合わせたぐらいの人口で、広さは九州ぐらいの大きさなんだそうです。水面より低いところに位置しているので、干拓でこう土地をこう広げていったということなんですね。だから地面が低いところなんです。でも山がなくて平面なので、人口密度もそんなに、大きくないところです。オリンピックを見ていても、オランダ人は背が高くてがたいがいいんですね。男性の平均身長が180センチ、女性は173センチくらいあるそうです。日本が171センチ男性、158が女性なので、とても大きく感じますね。で、これには諸説ありますけれども、牛とか豚とかの飼料になんか特殊なホルモン剤を入れてたせいじゃないかという説もありますけれども、オランダ人の方って大きいですね。これ調べたらびっくりしたんですけど、オランダ人の方の平熱って高いんです。38度だそうです。で、40度ぐらいあるとやっと微熱くらいだというのでびっくりしました。なんでなんでしょうね。で、主食はジャガイモです。で、やはり酪農が盛んで、オランダはチューリップとチーズがとても有名なんだそうです。で、チーズをたくさん食べてらっしゃるんですね。で、チーズの種類もとても多いそうです。で、食料の輸出量だとアメリカに次いで2位だそうです。ちっちゃな九州ぐらいの大きさの国なんですけれども、すごいなと思います。なんかいろいろいいことがどんどん出てきてるんですけども、オランダ人の方の英語力っていうのは90% 以上がある程度英語を話すことができる、他にもドイツ語とかフランス語も小学校や中学校の授業の中であるそうなんですね。で、気候は1月が 2.3 度ぐらい、7月が 18.5 度、 18.5 ってびっくりしたんですけれども、ただただ風車で有名ですよね、オランダって。風がものすごい強いそうです。教育の3つの自由という考え方があるそうなんですけれども、200人以上の生徒を集めると学校ができるってことなんですね。学校作れる、法律に違反しない限りにおいてということなんですけども、教育にとても熱心というか自由をモットーとしていて、いろんな試みができるのだなというふうに思いました。で、教育に重点をやはり置いているそうなんですね。で、もう一つ、ただいい面もありますけれども、反対にこれはどうかなと思うのは、オランダっていわゆるソフトドラッグ、大麻とかは許可してるんですね。そういうカフェがあるくらいなのでびっくりしますけれども、そして安楽死が認められてる国なんです。この安楽死については今やはり賛否両論があるようですね。オランダ人の特徴的な考え方かもしれませんけれども、成人となった子どもたち、息子や娘たちは、自分から独立したんだから、その子たちが自己的決定権を使って自由に生きればいいというのが常識で、子どもたちが家から離れると、年を取った親御さんたちは同居して世話をする習慣がないそうなんです。なので、他人に依存するよりは自分で生命を終わらせたいと考えているお年寄りの割合が高いそうなんですが、これだけで安楽死を選んでいいものかどうかというのはハテナマークですね。疑問が残ります。経済的にも自由な発想があり、あと幸福度っていう面でも高い国ですね。クオリティオブライフが高い国だそうですね。あと人間開発指数とかなんかいろんなそういうのがあるんですけども、やはり全体的に先進国でヨーロッパの中でもとても高い位置にいる国がオランダだそうです。今回はネダーランド、昔オランダと呼んだ国のモビリティ、マイクロカーを中心に、またオランダの国というのはどんな国かというのをご紹介しました。
ヨーロッパ諸国の中でもやっぱり注目すべき国かななんて思いました。 Thank you for watching. I see you later. Bye.